ulolio yese udukayela senateka ume weki ulolio yese udukayela senateka ume weki ulolio yese udukayela senateka ume weki ulolio waka mesisi wekele oko le maise awese we wanina gwenomu pasi ayu biedi gwe yokao olo wada mesisi wekele oko le maise awese we wanina gwenomu pasi ayu biedi gwe yokao. Ololo ninyezali okafoso koza ninyeza onole nu etuse ayalote okafoso nu kolila nu ekwedi nu esefachedi kofama ba ayavame tala kako okara esi nu alowlawani fue nu tesewulewani li lako uwolo osika osenu ololo ku osikese ovo tafu kosiga esija olodima kutu biesunu esiwani atuna biblia kazo unu tunu ijo aitia wolowado Lucifer ni Satana mu ayaloduniwani atamiogri Satana lale aloduniwani atamiogri nava eyedigbodi laku Satana emlianu uwolowu nkomate ayo eurikpokwe tasenu unedini de wolowu ayalo dinido kovuawo nu uwolowu nu ayalo duwani awe lesetu bua wolowu aba Satana nu ayalo wani laku lechichema ladunu utieva ta laku biblazo boka utie ailenu Satana ziba utienu elibedi Satana ayaledini anyiladunu obeli atalanu mamiwata edini anyidunu ofutawali uluwani nu ofutali kazonu elegbe edini anyidunu alumaja alunyawani atamiulu edini anyidunu utieva atala keyidunu etikpawani nu ichuwani li ku kazo emienu esi ni legba ene bwako Satana na ira emlianu uwolowa ayelubelanu kofoso alu kama sivawenu uwolowu talaka nu meimeilea alu buba atifo Satana nudu ku ese atamilia sisele awune ku Satana ase ku kumatifa nudu otonaloya weyinu alu buba ale olulu esi ni olulu legba onale atamigla ayesefusu amama dufa azonafanu atamilevle ayeko kumu esele me amachinyele otalako aledini echika esiluni efanie ako aledini echika Satana aluluni fado ekpatodini mu ubwi ni iti ni aga wamunu ubiani katuka unu inechefwa awetu mewuledu nu ulufachewani buamu uyebuya alulawani azo unu ulufachewani atamiese me ayebie atami ekokaso tunu datu une aledini echika esiluni elanie itidini kanada mevije dia awelu molanu kugule evije wani do ku itirwana kama bawime ufonaga alulawani fuenu ame mu ama evije maga komandelu ku esenuti nada meme oma chinyele enanie mu ama evije awolu bolanu evije komadu inyeza komechika oluberika wo eche
ayalute ufona na evidjani nu awraja kumewule evidjani dunu esembe etonie ekponu usivri niwa agla kukele niwa ufona yonu alfachewani mebia awe kukele wani kawu ayalute ufona ga alura ne fwe kamekele ekokawu nundate sewule wani lia ufune chika satana yo oglo duni yanu uwolowu ewolonie ekwebaku asizu ladu ranu esilu aineche wekele mwani kumeyi tenecheswe olulu neyi echeswe dalakaku aledini agha alulu anefwe kama mu esebaku onwabakama eche yo anu teneche mu azonafa me afanaka avitaku kama oze atametulenu ofacheli egludinie ekwebaku okezu ladu nu esi olu aineche lanu otininu inyezayo ochile otininu inyezayo ochile akaku albuba yo ataminyeze yoka esi otanaira osenu inyeza ochile ayikpa ailenu inyeza ochile latufa satanala ivla awaila ko anumunu olugla ni esi layo esefache yogbako alumu esewani ufonanu eyoyi lanu alugla wani esi wani aluka wani watanafa talaka ku afowu bi kama sewu ladua ma yate avitako mu ovle ofi oglo utukpa amu esi fobaku atiwo otalale inyeza ochile kawu utidi azonumwa olyabaku okaseti inyeza ochile a lala ivledunu owava ukatininu inyeza ochile ku uktationu olyabaku inyeza ochile dufa obiba nu uwolowu aelimueli tegule izadoko satana na adiwani nu ivuli matamatae aluwani baku afwa satana nu esi olunudu emia amagha ivu matamata eli natami inyeza ochile aidu efelako ameyi uwolowu ayu elimuye nu matamata yoga matamata bua nu ayu onawesea lakawu ojidi mekumefwenu esi ayrali kumechika uwolowu ayuvini ojebaku lakawu otalanu ayuvie Yesu Kristo uwolowu ayesami koba zevi aluambaku afu kamefwenu esi wani atamialuvu wanili mu abationu Yesu fwea me iti ogba esi dinamakutu sekpleye nu inyeza ochile aidua me Yesu ma bla edu rafanu ava Yesu onebieye ekwedi bapeka mafwa inudu Yesu a ole oluduelu nutiku uwolowu Satana ole olududu mlianu uwolowu alufwa Yesu nudu ole iyaleku uwolowu alufwa Satana nudu ole asichuku uwolowu eyi yaba ku kameyi ayu elimwe ivla ineja unefwa lante afo yawala Yesu ni Satana inyeza matamata ni ivu matamata vi yanosu bapeka machi inyezale ochi inyezale aidua ochikanu egbali na sedo amen. iyale ni weyinu uja kekelobi nundeba ku tu ese biewule boa una kana fo ese biewule do una kutu kichika na yegla ikpanu ukawosu kukelo bwe boa obiela odoaili nude do awvele ese biewule ni edisu agala ko kasanu mu echuku yana tete yegla ya anu esidu ekwe anu ka tu na volini nado awegla aglela e olenu ese biewule wani ja mu amiagla nya lilia miakutu wele ni vi miakutu wele amiese fache voye o mu etaka alo na fobo emakutu wladunu ese fache wule ese biwani waga efuenu awegla ovueli awese biewule wani efuenu ovueli lake
miamu aɣla ove mu ayɛtɔɛ latsi do n'ulɔ mo katsi fɔ n'ulɔ ani ɔmakutu sizi o namakutu ndɛ kɔ namakutu sizi do ulɔ wani natsi tu nu ivli ava ide ulɔ wani atu nu umɛni aɣla ove namakutu tsika alɛ nɛ baku ekele itsa amɛ la ko awɛsɛ biewle nalɛ kɔɛdi kɔ atu n'uli awɛsɛ biewle wa n'uli ɔkazɛvi awu ɔvɔsɔɛ kawa ani la ko etsika awɔvɔɛ alubu kazɔnu kuwlanu awɛsɛ biewle bua anawawu alɛ nɛ wewle kumetsika nu awɔvɔ biwani aɣla ovi makutu wlɔmu ulɛ aɣla ovi makutu zɔnu tabe n'edzuwi o wolo wa ayedi la makutu tsika aɣla ovi amɛ la ko wo makutu zɔnu yɛdiyɛdi nabe nikele ɔbuɛ la wolo wa ayedi la makutu tsika awu ɔvɔ fatsɛ kome yadu kumekele ɛsɛ buɛ mu anyutu ka anunu di ɛdini sua ɔmasɛ anuɛ ladu bua wani la makutu zɛvi anu n'avoɛli wolo wa ayedi la yɛ ivla ɛsɛ buɛ de do nɔni mazɔɛ ɔlɔdi du kɔmakutu zɛvi ɛsɛ fatsɛ nu awɔvoɛli kɔmetsika yi ɔbuɛ ɔtala nu wolo wa ayovi edigboe ayɔwɛ la nu yesu ikpadi du fa kɔmaka ɔlusialu ɔvɔ ɔfi nalatɔvɔɛ a wakutu kele ɔbuɛ yesu afu nkotsika yanɔvɔɛ ɛvla faya mɛ nafɔzɔɛ ɛsɛ yewle zɔfa ɛsɛ fatsɛ wani mɛkese maladu zɔnu yesu kotsika yanɔvɔ bie mɛkowle dɔbuɛ kɛ zɔnu yesu kɔyɔ ayulo ɔdunu yanili omekele kɛ mwese yanɛsɛ fatsɛ wɔn ladu kayɔ yanɛtɔ ɔkayi ivlani nedzani ikaku yesu koyui amɛvɔ anili ɛvla alɔ abe mienu dze kpa sisi alo atu n'ɛfu nu ba udze o alo atu nu ɔtadi yade gbɛkɔ alausɔ didokpo ba udze na manu nyele latu nu ɛfunuba udze sisi ɔlɛ ɔlusetudi kana na munafu yakubu emie amalu ɛgabo emie inyiza bɔde do na nyele ɔkekele ɛsɛ buɛ ɛkazɔnu kekele ɛsɛ buɛ bua eyi ayɔvɔɛ ani yalɛ yakutu yi ɔlubene ayɔvɔ ɔlɔdi du koeyi ɔlusiala ɔvɔ ɔkamu atami sewle wa koeyi atami ɛlumɔɛ wani la ntɔliɛ koeyi ɛsɛ wani dza keke mɛ uwolowu la yɛ uvia buɛ itinɛ kɔdza sɛnɛ kɔde kutɔ wɔ mɔkazɔnu ɔlɔdi na mui bua mɛ wolo taka mui itinɛ kɔka anya mɔkazɔnu ɔlɔdi na mu taka anya la bua wolo te yɛsɛ de kekpe du ɔtala do ba aku wolo azɔnu udza keke wulɛ ɛsɛ fatsɛ wleni wolo kazɔnu kului ayidigbo la kege bua alʋɛdini kelu wolo bene kake tsagla alʋɛdini aka anya aka walu aka sanu aka fusu alisi aka lejodo alu kaka yuiti aka kɔfi kakpalɛ kekele ɛsɛ ma bua muni wolo amu tadɛsɛ biewle wani laka elimu elemu ava yawo alʋani yinu wolo du kɔtala nɔlɛ kwekele ɛkʋani dza eyinu wolo abuɛ kwele ɛsɛ biewle bua ele no lui wolowu mekele wumani na wɛsɛ biewle wani ku kekele awo tu nyuɛ la kɔma buɛ kawo wolo wa mele dzo yawo du awɛsɛ biewle wani tazɔnu amanyutu ka ɛsɛ biewle ni wani itinɛ kama tsinye lɛa amaɣa ivu matamata eli amadu ɛfɛ yɔɣa nu matamata ɔlɛ ufuamu ayɛfu ivla na tini du uwolowu eyi anɛsɛ biewle wani nanu ɔvɔɛ li sisi udza ke wulɛ ɛsɛ biewle ni ɔgani ɔnani ɔsivi ɔluka evidze ɛsɛ di du ni makutu kele ni mefenu uwolowu ayelimu eli nakutu se anɛsɛ biewle wani la du wona makutu kele ɛsɛ di kumetsika nu awɛsɛ biewle wani li tala kaku wolo wa sami ɔlɔdi kɔmakutu tsika o tɔlɔ la nu yesu kristue avi edigboe ɔlɛ wolo wa ɛku ka o latsi nye lɛ do awɛsɛ biewle wani ɔtala makutu tsika yanɔvɔɛ kɔma yɔ okele ɔlubɔɛ ɛfɛ la ko wolowu ayelimue medzofue nu yanava yesu ayedigbo la makutu zɛviɛ mu ɛkakusu kama zɛviɛa bieyi nu ko wele yanɔvɔɛ ayidoa sɛ yanɛsɛ biewle wani la do kɛyɔ yani nyizɛ ɔka bibla zɔ nu alunani wani atami vitseli
elu ena ochukudu ijonefua ordinadu utie ava komase komakuto zeveo zere anovwe ku Yesu ko wi kometika yani yale boe. Amen. Nazomi tunu evula alenebwaku Yesu anyị ubu nalu kwayo esebiruwani yogbaka. Edigbo Yesu aka wese nu udunudi. La wese ikpaso kwanyi ubu ani janalu wani. Alubo aba kamanu aesezo wani. Alu wini nu alu setu azanu efe nu tatu itie. Alu abu fufua ku une nado kalu edini kamasi yudunu atamili. Alu enadini ekple olu mase bafanu efe. Afu kama bafanu Yesu fue. Bua anamakoto yudunu alu buwanili. Ayo ikpa ku ene ava ku ezinu ubunye yolenu Yesu ayalo. Yesu lakoso alu ena ninu ave ku lazonu ubunye nu anile ayo yanu ofache guruwani yogbake. Alu kawa ku adu efe azonu tuvie okadu afanu uwolo. Wala makutu yo ofache gure yogbako alu mu onale uwolo aidigbo. Nu ayu lelia Yesu amu atami elumowa ku okebiemanu awo udose nu kemazonu olu masenu ayo yanu ofache gure yogbake ni kemri kese ku Yesu azonu olu masenu anile mri kese ku olu mase lemri kwayo ayo fiochwe oyaya udunu lalenya ku ibuwani ku atabi echagra uwolowu. Uwolowu aka Yesu tatu ikpe nukonyi ubinalu koyo ofache yogbakalu. Tatu ese zole ole ese sisi. Mu atatu olu masea ubi ubwi afonado. Itesiti awu etuvle afonebwi komalemu kamanyi ubwifa. Bua uja wekele obi na ula wolofwe. Ku wafona foso Yesu nu komayo ofache wule yogbakawu. Nado obodila lekele kamayo ofache wule yogbakai. Amelako olu mase nu ayalu enawani atenunu Yesu anata miese. Amelako olu mase lekele. Nado yauni awese buru wani lako amayo ofache wule wani yogbakawu. Ese ogbakalu na lemu eku ovu mu oyue ni ekuye. Yesu afuna yo yogbakawu mu wate inu. Amu awu ekpatuwa nu elumowa. Oka munu wafote inu sisi. Mu wafosunu kumadeluka. Mu wate inu sisi. Oma yogbakawu. Wolowu ila layo tatu ikpe yoka Yesu aidi. Miamu evula alenebwaku Yesu ayo olumase ayo ofache wule yogbakai. Mu tatu olumase a olu edinedi na wili osenu ubwi ku ole ofache wule. Ama udun tatu ubie ku Yesu lanu olebwaku omakoto du ogbakawu. Kayo ogba awu esebi wulu wani kawu. Mana yo awu ofache wule wani yogbakawu. Wachi nyelenu ofacheli mekumaga ufamuli. Esebi wule ayo iduzia lanu ochinyele. Ekuka matekwedia lanu inyeza mata. Inyeza bwekika. Yesu azo inyeza mata ayo jileke. Bua te inu mekega yanu obie wule wani kai. Fua Yesu evle. Yesu,
taramotekawu. Yesu taramotekawu. Yesu taramotekawu. Nonamese fache wani ya fava. Yesu taramotekawu. Nonamese fache wani ya fava. Yesu taramotekawu. Erani icheku Yesu zatinu tiava tayo tose kaga kaya diwani onani didu ka ubobo edufa avune chika ayeku yeyewani itisiti ogani dibidu kivula bayi tukweja keke ntu ekwedi na duka komachijia avana ba itisiti bayano egamunye ayudunulo mu egamunye laye kubwa afana bafwa ochichele nutiwa ukpuwani afana ba kanabe mlo ayivuwani fado ayagia afona elu wolowu eye digwa ogani Lazaro ele chinyele ayo chinyele bwa wolowa alu na do anya bekple yo afa nava nu wolowu fwe edi kikajadu ava eye digwa onanya dia chinyele nto ole onanya amayi kadodibe bwa icheka amayi bwa Satana babla ido yo afa nivuli efia ufuamu idilado ayalo oka lemusu Lazaro wolowa sami olo nukobesu biaka ona na elekpeglo o wolo koso anembi kezonu Lazaro ko ifotun ivi ko be yanani livie nika mufu ufua nutivueli ole bako dunu Lazaro a tatoji oto kikadi do yewu nile olodi na makutu se na wofwe yoba amiefwe akolodi bi ameke na makutu se na amiefwe yoba awefwe onanye lazo munola mea yo Lazaro dudunu tiava na nuvla etunu wanyefwe kwa makutu zona fa ufuamwe bako defe tunefa kava maba efwe baku nikesi olome somo olejato efu chinyele alie yoba bazon eto enafa mama tenu ole la tojika somo anate bibla wolowa esezo wanya ana matenu yejedi molojato efu chinyele alie yoba banaga tatama ese nafa Yesu etazo to sere yadu nikazo miese isi somo mine chika na mevo wanilia nya chinyele kima mufunu ivuli Yesu na igresi olo kwa chinyele bwa techikaba no chinyele bwa odinyeza mata na vawlidunwe alo nedi kama fai kama ezina tunuti ama mu eteka nuto tutunyo eli biblazo nu ofachewule ayi josila no chinyele o chinyele ku bibla kaso nevia tala ni ivuli Yesu makutukelewa olufini nu ovo fini sumu anado nu afai nudu fale mutato nanye kutayo ayinyeze ya kotadu ni ivuli na ivuli dunu tamu ichede aelote bwa ta ivuli dunu tutele no fa Yesu nudu sumu oganyelele no fa Yesu a sube otabi na ra ivuli yeba ke kanu tesia adelubwe ma ne bake dinyeza kema kutu zevi efwe ya nu ya no bachinyele bwa tinyezelia ole tinya bwa inyeze no chinyele bwa tanuli amu olunwese talanu olie ayu ulevilia okewe ayu deido ekote kpobo ichedomobo no zevio anyobwe ivla ineja awe kokola ya muni chedebuduye bwa chinyele kemaga ivuli dolumo nu ya ninyeze ivla na fozo ye ezoleti eye digwa Yesu ayudufani wani abayefwe kam mebie itese ila awayila nu inya yokpota ye kosu Yesu ayudufani wani esekebie emi ayeyo la nu te ese lanu me Yesu azonu moi
isu kɔbɔɛ nɔlɔdi kɔ me nyami mɛ du alo boma bana no weli kama zɔnu nɔ lanu kristo yɛ ɛfɛ la kame de alo bodo wanu awɔ ayutunu ɛfubu ife nyamɛ ɔmalɛ olowa ɛsɛ zɔlɛ n'ɛfu wani dza mu ɛfɛ a laku inye mata. Yesu mechikaba utiava. Biblia la zɔ wonu Yesu ma si tsikaba. Bua ekele Biblia kwanoe. Atenu sisi no masi tsikaba. Katunu teseku Biblia zɔ. Eyo digbo nu wolo fɛ ɔkalɛ ilu ivu edigbo kawo. Ilu ivu edigbo ɔkalɛ eyo digbo ku wolowu. Nadunu uwolowu etemu nu ayɛsɛ zɔlɛ. Mole kidu a mɛ tunu alu kelese bi wani ayɛlutɛ. Mɛ kamu ɛtɛkati. Ulowu nana alu kelese bi ayinyeza ɔtsilɛ. Yesu masi tsikaba gaga. Ometsika bagaga. Bua ɔlɔdinamu ɛyɔɛ. Bua mulaba ɔmayɔ alu wani baku ewledu lɛ. Mɛ ɔmablamadu afanu uwolowu fɛ nu ava wledunue. Mu ɛfɛ a amaza nu inyeza mata nu ɛdili. Talaka ku Biblia zɔnu ku wledu lɛ. Ayili nu ɔlɔdi neyi ɛyɔ Yesu ɔmaba nu ɛyɛ baku ɔlɔdi neyi emudu lɛ. Mu Yesu asi tsikaba ɔmasi bekele sebene. Ɔmanyutuku obiewle wani kɔmasi tsuku alu kɛlɛsɛ bʋɛ. Ayidu a ɔmayɛ wle nu utiava. Ane la kɔmasi dzo ka yudu fani wani. Yesu azɔnu mua nadu alu sialu la kazɔnu mua. Ila lamaga ava wle dunue o. Bua alu wani baku ana ulowa ɛsɛ fu yɛ la yɛ. Mu anetsika ma nu Yesu lila ɛma mu ava wle dunue. Mu Yesu amunu ɔlɔdzi ayɔlɔ nana bʋɛ nu utiava. Namatɛ idzuzidi. Alu wani baku atami ɔlɔ na ɔma bua muku wolowa. Amatɛ ɛwlikɔtɔ tudza. Mɛ nekele mani ni mewledu lɛku Yesu ayɔ masi tsikaba. Mɛ ɛsɛwɛ naladu kɛ kɛmekele lɛ utu kɛmanu kɔbɔɛ. Ɔtɔtɔ ɣa yɛ a ɛdolamu nu ɛsɛ biewleni la yɛ. Mɛ kazɔnu yanu vueli nu tanalɛ obiwleni mekede yanu wolowedu nu ɛfaniɛ a. Edola kemeyi nu Yesu ayidi la mazɛviɛ nu ɛlanyɛli. Ɔlɛ kɛmayɔ yanu nyezɛ yɔka Yesu. Ɔlɛ kɛmebie yanu ɛsɛ biewle wani ayo ogbaka. Ɛnaniɛ a. Ɔlɛ kɛmafusu tsɔtsi bʋɛdi. Ɛfɛ ko akpavita ɔbʋɛ. Ku afɔnaɣa uwolowu sɛ nu ɛsɛ sisili. Mɛfɛ la kɛmayɔ yana vita kpɔ ayune nɛfɛ. Nana ili tsɛlɛ. Mu Yesu nadunu ɔlɔdia mɛte nyabua. Olo